teman-teman sering mengalami celana jas hujannya koyak ya di bagian kaki yang pesaknya seperti ini ya, sering koyak. Sini sudah dipres ya, sangat kuat sekali ya. Kita coba mengangkat galon ini ya. Kuat sekali teman-teman ya, tidak mudah koyak ya, bahan premium, harga murah cuma 50 ribuan aja. Kalau segera klik keranjang kuning ya. Sini saya punya bajunya seperti ini ya, muat sampai 120 kilo ya. Mereknya Elmando ya, sudah ada karetnya di pergelangannya seperti ini. Seperti ini ya, ada karetnya. Dan ada kancingnya juga seperti ini ya. Ada lesetingnya, udah segera klik keranjang kuning di bawah.